Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Еиқәхаз аусумҭақәа рҭагылазаашьа, агалереиа иазалху ахыбра ҿыц аҿы аусурақәа рымҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганбеи Гагра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Адамыр Ҵышәбеи реиԥылара мҩаԥысит. Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аԥсуа поет, алитературадырҩы, акритик, апублицист Владимир Аҵнариа игәаларшәара иазку аиԥылара мҩаԥысит. Аԥсны ауааԥсыра ареспубликаҿы иҭаҩым рыбжьы рҭирц рылшоит Аԥсны атәылауаҩ ипаспорти иара убас абжьыҭаразы азин рызҭо аршаҳаҭгеи рыла. Абри азы адырра ҟанаҵоит алхратә комиссиа хада. Абжьыҭаразы азин ҟазҵо аршаҳаҭга хаҭала алхҩы инапаҿы ирҭоит алхратә комиссиа хадаҿы жәабранмза 5 инаркны 15-нӡа. Аԥсны атәылауаҩ ипаспорти абжьыҭаразы азин ҟазҵо аршаҳаҭгеи зцу алхыҩцәа иназыцҵо Урысиа дахырыԥхьаӡалоит алхырҭатә ҭыԥ аҿы. Алхҩы алхратә биуллетень иҭараан алхразы аршаҳаҭга имххоит, уи иназыцҵо алхратә сиа аҿы иаанрыжьуеит. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганбеи Гагра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Адамыр Ҵышәбеи реиԥылара мҩаԥысит. Уи аҟны ажьырныҳәамза 19 рзы Гагра араион аҿы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ахьынӡаҭышәынтәалоу иалацәажәон. В целом напряжения нету. Вот в один день было, когда вот люди собрались у администрации, я с ними встречался. Ну, вроде мы пришли к какому-то консенсусу, что надо будет освободить здание администрации, администрация должна работать, что дальше будут разбирательства и будет принято какое-то решение. Ну вот, после этого люди разошлись, и на сегодняшний день обстановка спокойная. Наша задача одна — обеспечить нормальное проведение выборов. Остальные задачи, для этого существуют штабы, так сказать, кандидатов, а наша задача — обеспечить выборы. Поэтому я тебя прошу, пригласи всех глав администраций. У вас там завтра 13, вызову, да, всех, да, пригласи, всем ещё раз, ещё раз. Но у них задача одна — обеспечить на своём вверенном им участке нормальное проведение выборов. Аџьарныҳәамза 1 инаркны мшаԥымза 1-нӡа зышьҭыхра азгәаҭаз афымцамч ахәԥса аанкылоуп. Абри азы изыхәҭоу аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Ашәҟәаҿы излазгәаҭоу ала, ари аӡбамҭа адкылара шьаҭас иамоуп афымцамч ахәԥса аизакра знапы алаку аусбарҭақәа русура алҵшәа алаҟәра инамаданы. Убри аҟнытә Амшын Еиқәа фымцамчи Аҟәа ақалақь амшын еимадареи ирабжьгоуп 2024 шықәса рзы ишьақәыргылаз атарифқәа рықәныҟәара. Иара убас Валери Бганба аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҳәынҭқарратә хатәраҿы иҟоу атранспорттә хархәагақәа рыҭира, рыԥсахра, реимдара, рықәгара аамҭала аанкыларазы аусԥҟа. Ари азин ҟамҵара амч амазаауеит аҳәынҭқарра ахада ҿыц имаҵзурахьы днеиаанӡа. Шықәсык аԥхьа ажьырныҳәамза 21 ауха амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа амца акны иблит. Ари ахҭыс ареспублика ауаажәлар рхатә хьаак еиԥш ирыдыркылеит. Еиқәхаз аусумҭақәа рҭагылазаашьа, агалереиа иазалху ахыбра ҿыц аҿы аусурақәа рымҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Ҵыԥх уажәааны ҳкультура харҭәаашьа змам ацәыӡ ду аиуит, ҳамилаҭтә сахьаҭыхымҭатә галереиа амца иалаблит. Сааҭқәак ирылагӡаны иццышәхеит шықәсы рацәала асахьаҭыхыҩцәа идырҿиоз русумҭақәа. Ахьтәы фонд ҳәа изышьҭаз аҟынтәи сыблахакгьы еиқәымхаӡеит. Ҩымш-хымш иалагӡаны аусумҭақәа. Иара аминистерстваҿы аус зуаз аӡӷабцәа, ҳа ҳсотрудникцәа аӡәык-ҩыџьак налаҵаны, акакала аусумҭа аура аҭбаара заҟароу, аусумҭа зтәу, аусумҭа асахьа ҭызхыз, ианҭихыз ашықәс ианызар, ианымзаргьы даҽа шәҟәыла ишьақәыргыланы аиагара ҳалагеит Аԥсны аҳәынҭқарратәы ареспубликатәы библиотекахь. Хымԥада, убраҟагьы ҳминистр культуры Динара Гәыдиа-иԥҳа Смыр и республикатәи абиблиотека аиҳабы Ҷалариа Борис Шьаликәа-иԥа дазыразхеит. Дазыразхаргьы ҳусқәа зынӡа ицәгьахон, избанзар иаауазгьы ахьнагоз ҳамаӡамызт, уа иахьыҟаз еиҳагьы иԥхасҭахон. Хымш-ԥшьымш иналагӡаны аусумҭақәа зегьы цыра-цырала, какала инаганы аԥшьбатәи аетаж аҿы иҳаргылеит. Агалереиа аҟны иҵәахыз 4000 рҟынӡа аҳәаанырцәтәи аԥсуаа рҭыхымҭақәа рҟынтәи 170 рҿынӡа асахьа роуп еиқәхаз. Убасгьы аҭыхымҭақәа ркопиа зныз адискгьы еиқәымхаӡеит. Амца иалгаз аҭыхымҭақәа реиқәырхаразы иаразнак иадыԥхьалан Урыстәылантәи ареставраторцәа. Иҵит шықәсык, иахьазы аҭыхымҭақәа реиҭашьақәыргыларазы апроцесс шцац ицоит. Уи баша ус мариам. Етап-етапла изхызтәу усуп. Еиқәхаз аусумҭақәа амилаҭтә библиотекаҿы иҵәахуп. 160 инареиҳаны иалаагаз аусумҭақәа рҟынтәи ҳара ҳаспециалистцәеи, ҳсотрудникцәа, НКГ аҟынтәи аус зуаз аспециалистцәеи иааз ареставраторцәеи иахәаԥшны, зыда ԥсыхәа амамыз, иаарласны аус зыдулатәқәаз алырхит 62, 64 рҟынӡа. Ашьақәыргылара анысҳәо, зыда ԥсыхәа амам раԥхьатәи напаҿы иҟауҵаша, иарбан уи? Закрепительные работы урысшәала уҳәозар. Ашәыгақәа, абни дара, ишԥарҳәо, ахолст аҟынтәи иақәҵуа иалагеит, иччуа иалагеит, икыдҷан, икаԥсо иалагеит аҟынтәи, убри ҟамларц азыҳәан, хазы иара иазку ақьаад ыҟоуп, аҳауа злысуа, ацәаакыра злысуа аҟынтәи, убри ақьаад дара иааргаз ала қәырҷабра иалагеит. Аусурақәа шцац ицо. Аццакра ыҟаӡам. Ҳаццакра ҳҭахуп, аха аусураҿы абри ауаҩы данырыхьчо, иара ахирург аус аниуа, дшузмырццакуа еиԥш, да, иара иақәнаго зегь ҟаимҵакәан, абни ареставрациа ангьы, закрепительный аусумҭақәа анымҩаԥыргогьы арццакра ҟалаӡом. Амилаҭтә сахьаҭыхымҭатә галереиа Лакоба имҩала аҩбатәи аихагылаҿы иҟан, актәи аҟны ацәыргақәҵатә зал еиҿкаан, уигьы ааха аиуит. Абылра ашьҭахь агалереиа иаарласны анапы адкылатәын. Ахыбра злеибаркуа аҭыӡқәа ркәакьқәа, амҿы иахьалхыз аҟнытә ахыбра афасад еилаҳар ауан, урҭ рҭыԥан иаарласны аҿыц ргылатәын. Март мзазы абраҟа иааит аргылаҩцәа, иахәаԥшит ари ахыбра. Ишыжәдыруа еиԥш, ари акультуратә баҟоуп. Убри аҟнытә ҳара даара ҳашьҭан иара афасад, аҩнуҵҟа ара ишыҟоу жәбоит, иара аперилоума, иара абри афреска абраҟа афасад аҿы иҟоума, даара ирацәоуп ажәытә репликақәа. Убри аҟнытә даара ҳрыҳәеит аргылаҩцәагьы, даргьы ҳаилыркааит, абри иахьынӡауа абри ахыбра аиқәырхара. Сгәы иаанагоит, аргылаҩцәа даара иҟарҵаз рацәоуп абри ашықәс иҭагӡаны. Дара ирылшеит раԥхьаӡа иргыланы ахыбра аиқәырхара. Абра ижәбоит абарҭ аҭӡамц ҿыцқәа иҟарҵаз, абри зегьы амҿы иалхын. Амҿы иалхыз зегьы аҭӡамцқәа блит. Убри аҟнытә дара иҟарҵар акәхеит, хетажкны ицо аихагыла абраҟа иаԥыршьеит. Убри аихагыла ҟамҵаӡакәа ахыбра аҟаҵара алшаӡомызт. Абыржәы абра ҳзықәгылоу апол, абетонтә пол, абригьы зегь ҭадырҭәеит. Абри адәахьы уанахәаԥш, уиаҟара иубаӡом, аха араҟа имҩаԥыргаз аусмҩаԥгатәқәа даара ирацәоуп. Убри аҟнытә абри зегь ҟаҵаны акәын ахыбра ашҟа аиасра рылшо аҭагылазаашьа анроуз. Иахьазы ҿыцымҭала ишьҭыхуп абетонтә ҭӡы, иҟаҵоуп ахыбра ҿыц, ишьыхуп аӷәра. Ижәбоит, абра аусзуҩцәа аусура иаҿуп, аха иахьа ихыркәшаны ицоит. Иаҳҳәар ҳалшоит, абри ашықәс иҭагӡаны иалшеит иара аргылара аиқәырхара, акультуратә баҟа аиқәырхара, ахыб аҟаҵара. Сгәы иаанагоит, ари даара алҵшәа дуны исыԥхьаӡоит, избанзар, иара абри абылра аныҟала, ианвар мзазы, ари аԥара аныҟам, афинанстә ҭагылазаашьа аныҟам, аҳәынҭқар зынӡа ианазыҟаҵам аргыларатә усқәа, убасҟан иҟалеит абри. Убри аҟнытә абри ашықәс иҭагӡаны иҟаҵоу иахьа, сгәы иаанагоит, даара агәыӷра сымоуп иааиуа ашықәсаз иацҵахоит ҳәа. Избанзар, ус ҳгәы иҭакны иҳаман абри аҩбатәи аетап азы актәи аихагылаҿы иҟоу ацәыргақәҵатә зал аусура иалагап ҳәа. Избанзар, шықәсык ҵуеит ҳара ҳсахьаҭыхыҩцәа ирымаӡам аҭагылазаашьа дара русумҭақәа аҭааҩцәа, аҟазара абзиабаҩцәа ирбарц азы. Иҳәатәуп, амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа абылра ашьҭахь ақәҵара шыҟаҵаз, шықәсы рацәала ақалақь аҿы Пушкин имҩала асахьаҭыхымҭақәа ирзалхны игылаз, аха напы змамыз агалереиа аиҭашьақәыргылара ишалагаз. Аҭыԥан аусурақәа реиҳарак нагӡоуп. Абри ахыбра ҿыц иҳарҭаз Пушкин имҩаду аҿы, убри ҟарҵап ҳәа ҳгәыӷуеит, аусумҭақәа зегьы убрахь иаагоит. Аусумҭақәа зегьы аниаагалак, ареставраторцәа иааҳаԥхьо ҟалап, иааҳамԥхьо ҟалап, аха зегь акоуп, уа иалхны иҳамоуп ауада дуқәа ҩба, ԥшь-группак аус ахьыруша, аусура инеиԥынкыланы иалагар ҟалоит, избанзар Урыстәылантәи ирҳәахьеит ацхырааҩцәа ҳаурц, иҟоуп арҵаҩцәа реставрациа дзырҵо, академиаҿы иҟоуп, аинститутқәа ыҟоуп аҟынтәи, убраантәи апрактика ихысырц иаарызҭаху. Практика ихысуа ахәыҷқәа ракәӡам иҟазҵо, арҵаҩцәа роуп иҟазҵо, аха ахәыҷқәа рывагылоуп, астудентцәа рывагылоуп иҟарҵо. Арҵаҩцәа иҟарҵо рбоит, ирыцхраауеит азыҳәан, уи ҳа ҳзыҳәан даара ицхыраагӡахоит. Сынтәа иблыз ацәыргақәҵатә зал 60 шықәса ахыҵраны иҟоуп, убасгьы асахьаҭыхыҩцәа реидгыла 85 шықәса, ажәакала, ииубилеитә шықәсоуп. Агалереиа иазалху ахыбра аҵыхәанӡа инагӡаны аҟаҵаразы аамҭа рацәа шаҭаххогьы, уи аусзуҩцәа ирҭахуп ааԥын мзақәа ирылагӡаны ацәыргақәҵа аиҿкаара, аҭыӡқәа шыхиамгьы. Иҟалап уи иалнаршар ахыбра аҩныҵҟа иҟоу аҵааршә аԥҽра, иаарласны ахаҿра ԥсахны аҭааҩцәа аднакыларазы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Даур Инаԥшьба иԥсыжра аиҿкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа адырра злаҟанаҵо ала, аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазку аус мҩаԥгатә ҟалоит ахаша Аҟәа арҵаҩы иҩнаҟны. Аԥсы дызҭоу аҭоубыҭ ықәыргылахоит асааҭ 11 рзы. Алахьеиқәҵаратә митинг иалагоит 14 сааҭ рзы. Даур Инаԥшьба анышә дамардоит аԥшьаша, ажьырныҳәамза 23 рзы иқыҭа гәакьа Ҷлоу. 20 шықәса раԥхьа Гәдоуҭа араиони Тҟәарчал ақалақьи абжьыуаа рқыҭақәа рыхәҭак иалаҳамҵозар, Аԥсны зегьы ақырҭқәа ирымпыҵархалахьан. Ари аҩыза аҭагылазаашьаҿы ажәылара аиҿкаара агәаӷьра шыуадаҩызгьы, аԥсуаа реиқәырхаразы уи ада ԥсыхәа ыҟаӡамызт. Гагра ахақәиҭтәразы ажәылара иалагеит октиабр 1, 1992 шықәса ашьыбжьышьҭахь. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аԥсуа поет, алитературадырҩы, акритик, апублицист Владимир Аҵнариа игәаларшәара иазку аиԥылара мҩаԥысит. Уи Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи еицымҩаԥыргеит. Еицырдыруа аҵарауаҩ Владимир Аҵнариа аԥсуа литература аҭҵаареи акритикеи рыҿиараҿы илагала ду аанижьит. Иара дравторуп хыԥхьаӡара рацәала анаукатәи, алитература-критикатәи статиақәа, аԥсуа литература иазку амонографиақәа, Иуа Коӷониа, Дырмит Гәлиа, Баграт Шьынқәба, Алықьса Гогәуа уҳәа рырҿиара иазку аусумҭақәа. Раԥхьаӡа акәны абри Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа аазыртыз, иахагылаз ҳҵарауаҩ ду, Аԥсны жәлар рпоет, Ахьӡ-аԥша актәи аҩаӡара занашьаз Мушьни Таиа-иԥа дыԥсижьҭеи раԥхьаӡатәи еилатәароуп. Анаҩсгьы Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, апатриот, иахьа уахеи зажәа телехәаԥшрала ҳаҳауаз, ҳгәы шьҭнызхуаз Даур Инаԥшьба иԥсҭазаара дахьалҵыз азы сшәыҳәоит минуҭк ҿымҭрала ҳалагап. Владимир Аҵнариа алитературатә критика амцабз еиԥш изҿыдды ицоз, зҩызцәагь ззымгәаауаз, аҳәатәы зманы аҳәашьа иақәшәоз, кырӡа зҵарадырратә дунеи иҳәаақәа кырӡа иҭбааз ауаҩы, иеизеиԥшны аԥсышәалагьы урысшәалагьы анемец бызшәалагьы ицәажәоз аӡәгьы дивалаӡомызт. Избанзар, уи иҵабыргны ҳақны иҳәон. Владимир Аҵнариа иусумҭақәа акьыԥхь аҿы ицәырҵуа иалагеит 1962 шықәса раахыс. Иажәеинраалақәеи истатиақәеи ажурнал «Алашара», «Дружба народов», агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь», «Еҵәаџьаа», «Советская Абхазия» уҳәа рҿы иркьыԥхьуан. Ган рацәала арҿиаратә ус инапы алакын аԥҵаҩы. Иара аԥсшәахь еиҭеигеит Софокл итрагедиа «Царь Эдип», Чехов икомедиа «Вишнёвый сад», Пушкини Гиотеи русумҭақәа уҳәа ирацәаны. Дыҩуан аԥсышәалеи урысшәалеи, идыруан анемец бызшәеи ақырҭшәеи. Уи илитератураҭҵааратә ҽыҩҵарра иаҵан аҩныҵҟатәи адинамизм, насгьы атрадициатә литератураҭҵаареи акультурологиатә естетикатә знеишьақәеи рыбжьеиҵеит амаакыра ҿыцқәа. Иааидкыланы аԥсуа филологиатә ҭҵаарадырреи асахьаркыратә критикеи реинырра Владимир Ацнариа иеиҭеит ахәшьара ҿыцқәа. Хаз-хаҭала уи убарҭоуп ахронотоп, аамҭеи аҭыԥи ракзаара апроблема, апроблемақәа ҟаимаҭла иахьҭеиҵааз, ԥсыуа ҿырԥштәылагьы иахьхеирҭәааз иусумҭа алирикатә аамҭақәа аҿы. Профессионалтә ҟазшьала акырӡа иҿыцу, аха атрадициатә милаҭтә хәыцшьа шьаҭас измоу, аҵарауаҩ идунеихәаԥшрақәа, иестетикатә дунеи шьахәла ирныԥшит аизгақәа «Абырҵкал», «Аҳәатәи аҳәашьеи», алирикатә аамҭақәа «Аамҭеи арҿиамҭеи», «Ашаеҵәа», аҵарауаҩ имонографиатә усумҭа «Баграт Шьынқәба ирҿиара, алирика, аепос, апоетика», аԥсуа жәеинраала иҿартәышьа, аметрика, аритмика, акомпозициа. Иахьынӡаадыруа макьана иҭыжьымкәа инханы иҟоуп иара убас хәы змаӡам егьырҭ иусумҭақәа, ижәарқәа. Еиҿаҳкааит ассоциациа аҩныҵҟа аԥсуа шәҟәаԥхьаҩцәа рклуб захьӡу аиҿкаара маҷ еиҿаҳкаар ҳҭахуп. Убри аиҿкаара ахьӡалоуп иахьатәи аиԥылара шымҩаԥысуа, аинститут, ассоциациа еидгыланы имҩаԥырго. Алитература ыҟоуп аԥхьаҩ дыҟанаҵ. Аԥхьаҩ даныҟам, иҟаӡам алитература. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа ииасыз рыҟны маҷк агәҭынчымра ҳазцәырнагоит аԥсуа литература аԥхьаҩцәа ахьынӡамоу, иахьынӡамам, ҳара активла ҳхы ахьынӡааҳарԥшуа. Убри аҟнытәи даараӡа ҳақәгәыӷуеит абри аиҿкаара аҩныҵҟа иҟалап ҳәа имаҷымкәа аицәажәарақәа. Владимир Аҵнариа ила ҳалагоит абри аиԥыларақәа. Избан акәзар, шәара ибзианы ижәдыруеит, ара итәоу иззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, Владимир Аҵнариа аԥсуа литература аҿиараҿы шаҟа активла далахәыз, шаҟа иажәа акраҵанакуаз, шаҟа ган рацәала абаҩхатәра ду илаз, уи сара сакәӡам изҳәарҭоу, ара иҩызцәа, иқәлацәа иҟоу иҳарҳәозар акәхап иахьа. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәыла корреспондент, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Владимир Аҵнариа СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла далахәылан, убасгьы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи анаҩс ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи. Владимир Аҵнариа аҭҵааҩы, Владимир Аҵнариа алитературатә критик, Владимир Аҵнариа апоет аиҭагаҩ, иарбану ихадароу, дарбану иара? Ихадароу абри абриоуп ҳәа аҭак аҟаҵара уадаҩуп, аиашаз. Избан акәзар, ирҿиара арҭ ахкқәа зегьы рҿы дхаҭәаан, дҵаулан иара. Аха усгьы сгәанала, Владимир Аҵнариа ирҿиараҿы апоезиа аԥхьатәиуп уҳәар ҟалоит. Аҭҵаара хықәкыла иҽазикит аҵарауаҩ, апоезиа иара ициит. Насгьы иҭҵаамҭақәа рҿы игәи ихшыҩи ицәаҳәақәеи ас еинзраалаз, ицәа иалаз алирикатә баҩхатәра ахаҭоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, Владимир Аҵнариа ҵара дуун. Уи дашьашәалан иаамҭа, дрышьашәалан дызлагылаз аҵарауаа, аинтеллигенциа, ажәлар. Икәша-мыкәша имҩаԥызгоз аԥсҭазаара иамаз акәамаҵамақәа, амаӡақәа, егьа иуадаҩзаргьы, реилкаара имч ақәхон. Уи аҵара ду змаз хаҵан, хәыцҩы дуун. Уи ихдырра, ихдырра, идунеихәаԥшра ҭбаан, иҵаулан. Уи ахатә ԥсҭазаара имаӡамызт. Хатә ԥсҭазаарас имаз арҿиара акәын. Арҿиара зызкыз ижәлари иԥсадгьыли ракәын. Владимир Аҵнариа диит 1938 шықәса рзы Очамчыра араион Кәтол ақыҭаҿы, уаҟа ихарҭәаам ашкол дҭалеит. Анаҩс иҵара иациҵеит Нестор Лакоба ихьӡ зху аԥсуа школ аҟны. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт афилологиатә факультет аҟны иҵара анхиркәша дҭалоит Горки ихьӡ зху аинститут аҿы аспирантура. Арратә уалԥшьа нагӡаны дырҩегь иҵара иациҵеит, иагьихьчеит адиссертациа Баграт Шьынқәба ирҿиареи аԥсуа поезиаҿы асахьаркыратә хаҿсахьа арҿиареи атема ала. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ажьырныҳәа мза 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 5, ҽынла 10 градуск рҿынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.